Gire a la izquierda en el callejón, después tome la primera calle a la derecha. En el semáforo, gire a la derecha. En 2,25 millas, gire a la derecha en Gallows Road.
3/4 de milla, gire a la derecha en Gallows Road. En el semáforo, gire a la derecha. En una milla, tome la entrada a la derecha, a la I-495N, hacia Tysons Corner. En media milla, tome la entrada a la derecha, a la I-495N, hacia Tysons Corner. Tome la entrada a la derecha, a la I-495N.
Manténgase a la izquierda. Manténgase a la izquierda a la US 50 West, después manténgase a la izquierda. Quédese en el carril izquierdo.
Tome la segunda calle a la derecha.
Highway 644, después tome la primera calle a la izquierda. En el semáforo, gire a la izquierda. En 2 millas y cuarto, gire a la derecha en la Highway 645.